Aye sigara. Ntebi. Tiga ndagotebi iga, amasomo na egento ekiya. Namaene. Omanyete buna aye bono gwakorire esukuru iga, na gochia ora orasome eyemo omente eyemo omanye ng'a nibere. Eki na egento ekiya. Tata tiga ngotebi egento ekemo giatoberete, omanyete ko tore abake togokina, ebinto mbire biarenge very rare konyora. Enyama, omochere, ne rindasi. Bono Ebinto ebi akobuna ki? mechie mbiare gotoka. Bono rituko erimo, Eh. twasokire nerafiki yane naro nkorokwa Ochogo chiparagaka. Kabichi oyo oyomo. Kabichi oyomo efundi ye chiredio, omomura oria ogosamba eredio, bakayaba, ataranyorosia na okonyorosia. Inki egose Bono, kiabete? ngotara tware ebinyoro togotara iga, omanyete twagatarire are twachire mpaka Kiong'ongi igoro. Nomanyete Kiong'ongi? Nkoigwa lakini Kiong'ongi tindaigwa. igoro, twatarire, Tokomanya koigwa rimusu ri'enyama, enyama gegotioka. Konya goeta ebinyoro iga amakori ime tokoigwa enyama toko- Egotioka. Eh, omanyete omo- omotu bw'embori ekero o- o- orosigwe o- o- Oruriru eh, iga. oruriru. Eh. Akamusu ako agoaka are. Tokonyonka tokonyonka togoikera ang'e. Ritwaika ang'e tokoigwa rimusu rie rindasi. Aye, Eh? rigachenchi Eh, korwa enyama gochia. Enyama ne rindasi. Tokomanya konyora akamwana gete iga kamiaka ang'e ene iga tokomoboria ng'aki, omoyega nore orang'a ara orang'a? Ototebia ng'aki, amatanga nare maate abwo, momodosi gete, amatanga aro. Togoteba ng'aki, naintwe namatanga twacha na enchera tware ko tware Korigia, korigia. konya Lakini ere nabo mwasirire. negento kiare gotoira oo, ne Akamusu kare, riragero. akamusu. Bono togoaka ebinchera ime togoaka na eparagaka, togotirimboka. Togosoa omochie ime, egeita ekenene omanyete abanto abwo buna ama- Erieta eri nabo akorokwa? eparagaka tata ese nere ese nere kabichi oyomo. Bono togoaka mochie ime, tokoigorerwa egeita togosoa, tokoegwa risakara, risakara erio abanto omonto kera asirire riko Eh. rikoroki Eprogram, e- eulogy. egento ekio eyorochi, Omogano. eyorochi nere eyio, Eh. tokoegwa. Omanyete amasomo namaene agotebia nabo orasome naye orokie omanye ninki. Tokorika amarieta iga aria ogoteba ng'aki Vista, Vista book. Okarika erieta ase Vista book. Tokorika amarieta, nkorika eriane iga abwo Okiondo. Eparaka kegwe. Nere akorika iga, amo eparaka ka, kabichi. Tokorika amarieta ng'a nabairi to, togoirwa tore. Togosoa. Amatanga aiga tokong'ea korera omanyete goika orere Otarachi kwenda gochia chikoni moino. Eh, abwo enyama egotioka wagere koiyora Okorera mpaka tokoirwa ogote. gochia ekebanda maate tokobekwa ekegutwa iga togoisara togoisaransa bono togokira abanto nabo bare abwo abaomboresi abanto bare amatanga bahusunigete abanto barure Tari Nairobi abaomboresi bonsi abakurachi bande rende bono baye bono na na intwe twabamaete kegwera kiong'ongo igoro ntomaeti onde togoisaransa na eparagaka iga Nkoborie eparagaka ng'aki iga ng'aki togoteba intwe nabai abairi. Togochaka korera rende nonye abanto bato batororere amayianda toegwe endagera abanto babatang'a batang'ani. Eparagaka egochaka ng'a gaki nyagosira ng'encho nainche ere nyagosira ng'encho twasomete nere nyagosira are kong'akera esabu igo ng'oroki nakobia ogokobi gwoka obokora bosa paragaka tichieti sukuru. Tokong'ea korera nainche nkong'ea komobwatia sinkorera gaki Erafiki yaito omonene, twarure kericho, twarure kotora echaye, toikere amatanga, gaki mbuya twaikire nonya twaragera egari esareka nchera, tokong'ea korera. Egari? Eh. Omogaka gete ogocha, ogotokuna iga, ng'a bichana, nyagosira tari mosacha na omosubati. Togokira. Ebi biatosambire. Bionchokire, akanyama kabarure mono. Eparagaka nero buna ebwate eparang'a egochaka ng'a kai gaki omosubati. Omosubati oyo twanchaine twasikaine gaki marehemu eng'encho twamosigete omwana oiboire akaiborwa. Omwana yaani twarigiri gaki nyagosira atonyore iga. Tong'ea korera gaki omosubati nenya komoboria gaki omosubati twasikaine okang'akeire esimi obokora bosa. Otabwati nonya Tokorera esi- omanyete eri tokonya kwoga omosubati obokima bwaiyoirwe bobekire aria chinyama chiang'eire goonchokanana bono tokwoga Mo- mororu ng'a Eh. mwarenge amo. tokwoga tokwoga omogaka oria naende agacha. Konyora abanto babaigure buna Eh, mwareri. tokwoga mpaka abanto bono ngotebia eparaka ka abanto bagere gotorigereria okoro twagere ko Menta eriogi, twagere menta eriogi. kororerwa amabera ekero omonto agotorigereria. Togoteba ng'a nkoe gotore endagera. Esani bono yaisire gotoika era iga yaikire into next. Aye. Omogaka oria ogotokuna ng'aki, Nyagosira tari mosubati, Nyagosira nomwana bw'emiaka etato. Simi ki are gogoakera? Bono amachuma naria achete, tokomanya korangeria gochia ekebanda magega, togakwa emete. Eparaga kegokura ng'aki nokio nontebi toche. Omotebi yaya nagwantebi nomoiri oo, tokobekwa chingori, omanye tokarokwa abaibi. Nyasae. Tokora amagoso ogende amatanga y'etachiri otamanyekaini oo. Okorokwa omoibi nonya esimi erasire ba kera omonto Otebi ong'e korigereria. buna aye. Eh, naki nagotebia amasomo namaya onye ndiri tosoma anga egento keria ng'aki kwageroka eoroji. Eh. Eoroji eria amo twasoma tomanye Eoroji. ng'aki ng'a oyo nomwana bw'emiaka Osira. etato. Bono tosometi Ah, chioroji. bono nebicha yarenge okiondo na, na kabichi. Bono aye rimusu ri'omotwe bw'embori ndigwanchera origererie ebicha ya nyagosira. Ah, tokonyara naende Bono- netama eria obote chindende gochia. Tiga ngokanie. Bono tiga ngotebie naende. Tiga ngotebie, omaete okogenda ase otamaete naende negento ekebe. Rinde omaete gotogokina, nomobe naenge sana. Au. Naoboire nka, nka naoboire bobe. Bono omwana naro orenge ekenyoro ore korokwa Nyaboke. Omwana oyo arenge omuya omobariri. Omaete abana mbare nabo agochererete. Oo. Okomwancha lakini tokonyara komotebia ng'aki nagwanchire. Bono ogotangasa. Nere arenge Eh, omotindi gose nki? eh, omuya extra. Omwana onye koba omuya mpaka otanyare komokwanera. Mpaka ogosinina Eh, akachini no Bono nagonchokonire nkomo- nkomosareria erieta nari monto atamoege. Ngoikera babosoro nabatebia ng'aki Nyaboke noyone. Obokoro bosa. Ngoikera babanto Abwo baire kwana ase. komokwana ore Nabaesa ng'a komokwana. Nyaboke noyone ang'anchete bobe. Amakumba gochia Naya komokwana. kobakani. Bono tore neparagaka naende. Togoeta ase abaimate esiwechi, tokomanya konyora omwana oria nyaboke atarerete embuni gete, omoisigete omotambe iga omobariri, Eh. amotarerete iga, bakonya gokwana, nkorora ng'a gaki gaki nyaboke one nabo agenda Konya iga. gwatebire kabichi ng'a nyaboke noyo. Ee, kera omonto namanyete, babanto baire ase bakongea goseka, Eh. ng'a kab nyaboke oo ochire. Omoisia oyo tokomopima, omoisia oyo ntomomaeti, ngotebia abaisia, mbwate ase ekeombe, togoaka omwa omoisia oria ebiboko. 40. Tokomoaka ebiboko. Komoisia oria akoora, Nyaboke nere nkorera are. Aye. Ongea komoringa Nyaboke, don't worry, inche naye naye ng'anchete. In fact togokora egento eke ase eng'encho yago. Bono omoisia akagea, kani monto kwagoseire, tori komoinyora kieni. Ekemaene. Lakini omonto okogoseire, goika omoinyore kieni. Mpaka agatono iga. Bono aunty yane, eh, Sabiri, nkoenda aenge ekerero. Eh, bono ogonte ng'aki ekerero keria omochie oria nobwa abanto abadosi. Ogonte egekondo nere aria omanyete nima nimaete gwatia ebiturigi sana, Eh, eh, ebitugi, nindori. ne chinko. Nkomanya gotebiwa mambia okoboka saa kumi na moja ogende iga aria, oite chinko, gwatie ebitugi, ngwakanwe ore ebesa engi Engiya. engiya. Nkogenda ekebarua. Ng'o orakane? Nkoenda ngoite ekebarua, ngoite ekebarua, ngoaka chinko saa saba, omanyete korwa saa kumi na moja chia mambia, tindaragera mpaka saa sa- Saa saa saba. saba. Bono narosire ndigamorete, ngotioka buna enguko. Indi gwatiogete buna ekemoyo, eh, alafu Iga tata amang'ana agotioka. Bono, Bono. bono nkanyete ng'a buna erongori, Eh. ng'egwe ebesa yane, nganye endagera ndagere, ng'irane Oende nka. ebiao. Omonto ore gocha kong'akana nomaete ning'o? Toteba nori mwachwatete. Omoisia oria twachwatete. Omoisia oria okomanya kworoka, inche omanyeti timomaeti, ngonya gosuma ere ng'aki omoganga ng'aki oroche Ah, chinko twabangire. Etajiri Inche naende yachire nkoeni. bono. Omoisia okomanya gontebia, yaa, nonyorete buna mwang'ang'ete ebiboko kinde na nyaboke. Ogontebia, Soka buna narundete. Enchara enyarete, tindaragera, Ebesa noganyete. ong'inyoiri nyaboke nantigete. Nagotigete, Eh. otamanyaini. Okama- akamanya komitia ebesa, nkarunda, okorunda, enchara egwagete, kwarosire, mose togosera monto. Tata. Togosera monto. Ne? Naende gosekera. Oganyete ebesa lakini ogateba kobi buna narundete. Nkarunda. Nse togosera monto bwana. Tata. Monto kogosera iga tokomweba pi. Ekemaene. Togochia embera. Erende menya ne chie chiamate buya Ee. igo rioka. Bono oroche buna nche mbwate erieta rigiya iga buna gwakorire esukuru otari mwanafunzi bono. Ee. Togocha gocha bwana aria nkoenwa egasi y'oboreri. Ee ng'o ngochikorera Sabina? Tokondera. Aye. Abanto baminto mbuya more. Rero ntagete koenana ezawadi ase abanto gete batato, ah in fact bane. Omonto omotang'ani, nkomoe t-shirt, oyo kabere, na oyo gatato, na oyo kane, nkobaa chi DVD. E-DVD emovie eria orachore aye bweka omonyene. Naende egento kere rahisi ntagete mokore, o eclip eye ntagete gochesa next ntagete montebi ng'aki ase episode ki kiaruete, gose ase emovie ki, gose ngaki ki kiabegetwe. Yaani o- ontebi ng'a no ompruvere ng'a nokemaete ng'ai keruete. Buna ogoteba iga, buna ngokotomera, naende ntagete moprove mo chicomment chiaino yaani ekero okorwa ecomment yago nsa iga, orure richibu rire correct. Eclip ekere next, ase episode ki keruete. Naende omanyete buna ore iga aye nabo tokona gokora ebinto ebi tingokonywa naende nomanyete bo. Bono ekero togonkonya nonye na esike goaka twame enyomba, nonye ebinto togosibia, ntwarakora korora ebinto ebi nonye akabansu nonye karabwo kaerire. Nimanyete abanto abange mbare bagoteba ng'a ki twagechezire bwango sana, tiga ng'irorere eclip eke kegochesa next, ng'ai keruete. Naende omanyete buna ore iga aye nabo tokona gokora ebinto ebi tingokonywa naende nomanyete bo. Bono ekero togonkonya nonye na esike goaka twame enyomba, nonye ebinto togosibia, ntwarakora korora ebinto ebi nonye akabansu nonye karabwo kaerire. Aya, mbuya mono mbuya mono. So e- ekero kwanyorire richibu ntagete torigereria chicomments abwo twensi tointeract nabo ngogotebia kwanyora gose toranyora, nabo tore on tokoba togochesa naende twensi mpaka omoerio. Ekero amatuko abere arire korwa bono, 2 days from now, ngocha gotangasa tore omo omo omobui, naende boigo tonyare koenana chisawadi chiaito. Mbuya mono, genderera kowatch.